Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Abdullah. Añí Ansari. Aijja Meir 16 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Gaat zulumor dag loi zindigi gorér Ruáingar gura fuain. Ruáingare toitta kempot modot goríbar ereda. Arakanot sófor goijjé European Unionor uggúa nomainda. Hóboror tofsil. Arkanottú foran basai Bangladecót ai sáhara loiyé dé rifuzi ókkolóre Ukiya Teknafot baindé dé toitta sairgán rifuzir kempot insáni modot goríbou buli ereda loiyé Bangladecór hókumote. Cómbar Bangladecór foren ministrir ek boiçókot ereda yían loiyé. Boiçók íbat aró felan goijjé dé Ukiya Teknafot toitta baindé dé sairgán kempor manúic só aró siça-sitta asé dé Ruáinga ókkolóre rejistart gorí Nuahálir Bácansórot loizaibói dé hían zana giyé. Goto bosór Arkanot Ruáingar hélaf jenosaid goijjé dé híbat becá-becí manúic nuksan óil. Zulumor cíkar boni ar zohómi ói foran loi basi asé dé héçe becá issá gura fuain, zetará gaar mazé ehóno zulumor dag loi zindigi gorér. Ze októt Aung San Suu Kyi Iuropot zai Ruáingare zulum goijjé dé híanor inkar, ar duniyaittú ar honó zulumor talacir dhañi Arkanot góilto nodibóu buli hoói narazi zahér goijjé. Hé októt insáni hókkor dhañi ókkolé mili gura gura fuaindóre zulum íinor fotó ókkol dola gorí Ruáingare zulum goijjé dé híanor dolil hísaibba sabut goijjé. Bormar Arkanot becá-becí zulum soillé dé eriya íinot foilabaror moto sayasito goittó giyé European Unionor uggúa nomainda. Goto háliya azinna Bormar razdani Nefidot foóñiccé European Unionor maincóre modot goré dé edde durdocáre sayasita goré dé nomainda Christos Stylianides. Hé nomainda íba Arkan raijjor mazé zaiyóre maincór sáñte hotábattara hoói sayasita goríbou. Yárfore sórkar edde maincór loi boóiyoré honókkán modot goríbor fáisala loibóu buli hoiyé. Aijjar ATV. Añárar hóbor gín onorá mobailot faito mone hoilé foila cúrur mazé sabskraib goríban. Sabskraib gorí baade dhandha goti diya bel aiccé hala bel íba oke gorí diban.